Vaya, makotamati. Hansimbali kilangare. Tsy moheny izy to mampiasa lamo. Vanatao ihany. Tô. Hansimbali kitina blandina. Ino raha tsokosokofana valitetika mandrimagna. Teterany mbaba tegna nianako nagnapody anaty tanosy be ovitra. Tsy mbo hitanamo alamo to fafagna amin'izy to magnan'igny beka manimanitra. Hansimbali ketikina nino raha fady anaty tanosy be ovitra agny e. Valiketika matsy. Valiketika iaho, gauche droite. Waza na ohatra fa tindo hansimbali ketiky. Nililafiny la wazana haretany masina e. Hitanao anami choix. Nehinehina nandeha baligny na mahandro. Zaho tamina zany ndeha baligny jojoby zaho mila hoandro raha. Zaho zany avana salefaka nanazy tsara nisiky. Hansimbali ketiky mamofo an-tragno ato. Mbana mahandregny baka tsy maintsy ho mbana mahandro fa zaho tsy mahavita zany o zaho. Wala ke zaho nirantambagna jiaby zaho tsy mahavita zany. Zaho tsy mahavita. Oi tana zaho reraka io. Tsy zaho nandreraka ana. Ino tamy jojoby tany. Zaho totako na sodrany tamy jojoby zaho mbala hoandro. Sodrany nazy namany mary. Sodrany lefaka mary. Tsy manano to. Zaho tsy mila na. Tegna marigny zay. Ana isaro otrona. Misy fazy. Manino mas to. Damy foha. Andiana. Tsy mbali kitiky zany. Mba manova lamo to na wi lefaka. Soragna magna andamy mila miseky manao zay. Akoa za soragna stofo. To malamo zany. Tsy ny lamo fa lamo. Agnaraholo ny lamo fa to alamo. Izy ko soragna akato mampagnino. Beka afaka tsy mbali kitiky iaho io. Zany zay wa ma tsisy fofo. Tsisy fofo. Tanana 2 km. Akoa modagna hoe. Modagna ko pesantnesa. Ndeha tazany, ndeha tazany.